Menggambar 5 jenis hewan menggunakan angka 3. Angka 3 pertama jadi apa ya? Ternyata menjadi seekor lebah. Angka 3 yang ini kira-kira jadi apa ya jadinya? Menjadi kupu-kupu. Angka 3 yang ini jadi apa ya kira-kira? Menjadi kelinci. Nah, angka 3 ini jadi apa? Ternyata jadi burung. Angka 3 terakhir jadi apa ya? Wah, ternyata jadi seekor kera. Kita kasih nama jenis hewannya. Kemudian kita warnai. Bah itu hitam dan kuning ya. Pertama-tama kita warnai garisnya dengan warna hitam. Kemudian setelah itu kita kasih warna kuning. Ayo kita warnai kupu-kupu. Sayapnya kita kasih warna biru ya, biar cerah. Setelah itu bagian dalamnya kita warnai dengan warna kuning. Kemudian dengan ungu muda. Kita warnai kelinci dengan warna abu-abu. Kita warnai burung dengan warna hijau toska. Warna keranya kita kasih warna coklat.
selesai sudah. Adik-adik di rumah, jangan lupa mencoba ya, jangan takut salah. Semangat belajar dan terus berkarya.